Talofa i le maimoaga o le tatou atunuu, o lea foi ua tatou feiloai i le tatou polokalame masani, Tala o Mea na Tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala o fuaitau masani a le atunuu e auga le tausigi ae tigaina ai le atigi. O amioga le taupulea e pei ona faaalia e aumaga aloalii e pei ona faaali mai ai le vaivai o le mafaufau ma le amio le pulea, mafuaaga lea o le masii mai o le afioaga o Saleapaga e faatino le latou faatoesega ma le ifoga i le afioga i le Alii Palemia ma lana faigamalo. O le faaiuga o le vaiaso na molimauina ai le pulolou ai lea o tamalii po o faatumutumuga o le afioaga i le Ietoga i tu ma le agaifanua faa-Samoa e tusa ai ma amio, amio le taupulea a aumaga o lea ua mafua ai ona molia i luma o le Faamasinoga. O se auiliiliga lenei o lenei tala. E momoli mai se faamaualaloga, ae avatu foi malu i puega i le tofa maualuga i lau Afioga i le Tamara. Sauli. E fesili ane lava. Pe o tali sa e le ala ma asa i le vasa e ka maitaʻi. Faapea ua mafai a o fea lou nuu, o fea lou aiga, o fea tapaau ma sa matou faufautua. O le mea moni, e le silafia e nuu. E le silafia foi e le sui o le itumalo. O le silafia lava lea e le nuu, ua faatino lea le upu ma aga masani. E pei ona i ai le gatogafua o Kona. E maeu ma maualuga mea ua tupu malie mai. O se tasi o tapaau, faatoa seei le suafa Falanaipupu, e le i atoa se tausaga. A o ia lea, na avevaleina ai le tofa i le afioaga ma le alaalafaga ma le nuu nei. O le ala lea o le faafio mai. O le ala lea o le tala mai o aao ma maliu mai. Paia i Tapaau nei, ma le mamalu o le Faleatua ma Salafao ma le nuu nei, o Saleapaga i Fa. Lau Afioga i le Tama le atunuu, talofa. Ua e le malu i sa matou puipui. O kama valevale. Ua leva ona le nofo i le pa i Saleapaga. O tatou nuu tuaoi, tatou uso tuaoi Tutuila ma Manua e nofo ai. E leai lava ma se tagata o nofo i totonu o Saleapaga ma Siupapa. A te nofonofo fai se tala. Upufai o Malo, e galulue lava faipule latou ia, ia latou. E le ono i ai se manatu. Pau lava le taimi e tatala ai le finagalo o le itumalo ma le nuu, o le taimi o le palota. A maea, ona seu tapuai lea. Patipati o tou faiva alofa. Lea e i ai le soo. Lagona le faanoanoa. Lagona le faanoanoa. Falanaipupu, Sagapolutele, Tama a le Malo, Pupua, o le kiu atoa. Talofa e ia Pulkiu atoa i ua alu le eleele ma le manatu po te faapelepele i lana tama. Ua leai. Afai tou te le amanaia le Palemia, amanaia le koko tino ma aano. Amanaia. Afai ua galo ia te outou o le tama e puipui e le Faletolu, Aua le Aiga Sa Tupua ma le Aiga Sa Malietoa, ia manatua ane si ona pausisi ia Pua. Ae ui o lea, ae ui o lea, o lea lava ua ia maua le agaga faamagalo ma toe susue aua le tou savaliga lea. Ua tatala ia o le Malo, e le auga ia ia i matou. Ua o se mea e faaeletau le matou vaai, ae a e pola puipui i lona tulai mai o ia o le pule kiu atoa, o ia o le kupua, o ia o le tama sa tua, ua lava lea. Lufilufi, o lou tumua ma matou manatu e malu ai tatou Palemia. Oe o Akua o ao o Akua, iu o Akua, Akua le fauogo ma Akua uliuli, vage. Faatafetafea le Palemia o Samoa Leala. A ia upu mataga. A ia upu. O lou uiga ua faga Samoa. Le atunuu o lo o i ai ia paia o le Atua. Ou te ofo. Ae ui o lea, o le a se matou tala ua tala, ua pau. Ia amata atu le taeao nei, ia aua, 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 aua ne i toe i ai se upega tafailagi e sau ai se, se sa'i o tou itumalo. O le a matou seu silasila e alofa atu aua tou saoaluma. Aua foi tou te le aoaoina le tama lea, ia alu e fai tala ia. Ae ai ua maua tupe, ai ua oso le maso. Na manatu ai lea na te fuaoa le tatou nuu, fuaoa le atunuu, fuaoa tofiga mamalu a le Atua e ala i le faaeaea i le Palemia. Ma o le aso ma le mea na tupu ai, o le aso foi ma le mautuaga o kiga sa fai. Sa ma faiga o le tatou nuu e le vaea i sau upu. E ia i mautu taulagi o le aso ka. Fai mai oe Pulitiua Atoa ma Falemaipupu, tama a le Malo, Sogi ma le Tafai, Sagale. Ia, tainane foi i le tatou Faleupoluga Lopau. Ia, Fauana. Ukaulu Fiu. O ko e kua i ai Lufilufi. Ia la e la ka kala la whaia. Maka o maasiasi. Silaloa le lalolagi atoa ma Samoa atoa. Se ua ka fale esea. Ua ka le malu i fafo, ua ka le malu i fale. O uma masui e Samoa le pale ma le kiki. Lafo i ou kauau, ae pagā lea o lea e foki lava i le tatou nuu. Leva ma taosa. Asa mai lava le sailiga a Malo, fai lava. O la esa upu ua ou alu atu ou te sai atu i tua, leai. Faamoemoe o lo o i ina le tofa ma le faautautaga e malu ai. Leaga o paia o Samoa lea ua fafafa ia te au. A ou faaletonu, ua faaletonu le atunuu. A ou tauvalea, ua tauvalea le atunuu. Talofa e, tatou nuu, a o le tetele o tafega e selefutia Vaisigano. A o le auga e tausili, ia lea ua aafia ai fua le maveave le fua. O lea ua fetalai atu Saleaula, o tigaga o le paia o le nofo a Pule. Leaga ou te le o toe alu tauave na o au, tauave Samoa atoa. Afai o le a sa outou faafogafoga mai i le finagalo o le Kapeneta ma le Faigamalo, ou te talitonu kiga foi na o lea e tauave i le atunuu. Aisea? O le mamalu ma le paia o Samoa lea tatou te liolio i ai. Tatou nuu e, ou te toapuli pea i le Atua e faafoi mai lou sao. O le tagata ma lona faasinomaga, tagata ma lona aiga. Mavaega a matua tautuaga outou. E le na o le Laauli o le Malietoa lea e Palemia. E foi ua tau i ai tatou nuu i Saleapaga ia Fuatiu Akoa ma Tua. Tau tuutuu ifo i outou tafatafa i outou manatua. I outou manatua. Ina ne i alo, ne i galo i ola. Galo i ola. E popoe ia Samoa lea. Ia o atu Sui Fofoga Fetalai, Kapeneta ma le Ao o le Malo, fea? E ia le taualuga o Manua. I nisi o tatou tala, e lata i le 10 tausaga o faatino ia le faatoaga po o le togala uaina a le tinā e suafa ia Gauta Siu, 51 tausaga, ma le tamā ia Talalelei mai le afioaga o Faleasiu. E molimauina e tai faalua aso le vaiaso e malaga mai ai le tinā ma le tamā faatau ia fua o faaeleeleaga po o faatoaga foi aemaise o togala uaina mo le sailiga lea o le seleni le tausi ai ma faaooga ai fanau aemaise o manaoga moomia o le aiga. Na taua e le tinā ia Gauta e le i finagalo e talanoa i luma o le mea pueata peitai ane na ia faaalia e silia ma le 800 le aofai o le seleni na te mauaina i le aso le malaga mai ai. E taunuu atu le tatou pokalame i le faaiuga o le vaiaso e na o le kapisi lapotopoto lea na malaga mai ma ia ma tuuina mai e pei ona maua i tatou ata na pueina. Ae masani lava ona malaga mai le tinā e le gata o le talo, o popo, Isaraelu, pi, kukama, kapisi vai ma kapisi lapotopoto ma le tele o fualauaina e masani ona malaga mai ma le tinā. Afai na o le tasi ia fua o faatoaga po o fua o togalauaiga e malaga mai ma ia, na ia taua e silia ma le 800 le aofai o le seleni e maua e tusa ai ma lana sailiga. Ae a oo lava ina tele fua o togalauaiga ma fua o faatoaga e malaga mai ma ia, silia ma le 1000 le aofai o le tupe na te mauaina. I nisi o tatou tala, e na o le tasi le vaiaso ua tapena ai auvaa a le tavaesina mai le afioaga o Salua i Manono mo le tuuga fautasi i le vaiaso fou, le faamanatuina o aso measina Samoa. Na maua le avanoa e faatalanoa ai ma fesiligia ai e le fetalaiga a Auapaau o le kapeteni lea o le tavaesina mai Salua i Manono. Tasi le vaiaso sa matou faamoemoe ai kai tapenapena i kai Salua i Manono. Ia, ae loa se tofa foi i le paia o le o le matou Ekalesia, ia e faapea foi le paia o le nuu i le latou lua tapunuu ma le alo o le Malietoa. Ia, aemaise o Aupaau ma le Falefa o Salua ma lenei auvaa, ia ua tatau ona tapena mai i inei i Tumua e saili ai se malosi o le auvaa. Ia, aua e moi lava e tai i le nuu, ia e le maopoopo ma maua ai se malosi. Ia, o lea la ua matou tapena mai nei i Tumua, ia na matou omai i le Aso Gafua. Matou omai i le Aso Gafua, ia lea ua taunuu toai mai nei i le matou apitaga foi i le fanua o le matou faifeau nei i Muamoa, Muamoa fou. Ia lea ua matou api ai ia ma sue ai se malosi o le auvaa avatu. O lea ua matou atoa nei i le Aso Gafua nei, le Aso Gafua o le vaiaso fou le matou vaiaso, ia ma le vaiaso lena o le faamoemoe. Ia e faamoemoe lava i le fesoasoani mai o le Agaga Paia ia maua le malosi e kama, maua le onosai ma le lototele e finau ai aua lenei faamoemoe. I nisi o tatou tala, ua faaleo se atugaluga o se tasi o tamā i le pokalame lea o lo o faataamilo atu ai i tua ia le toomaga mo e puapuagatia i le tulaga o le faaaogaina o telefoni e faaaoga ma faafilemu ai fanau iti. Na faaleo lana fesili po o lona finagalo ae na talifuaitau foi le tamaitai loia lea o lo o avea ma sui o le toomaga mo e puapuagatia. Ia o lau fesili faamolemole, aua e pei e mafuli lava le tatou aoaoga ia matou nei o tise o fanau. A o lau fesili faamolemole, e le o se sauaina le mataupu lea e fai e le tele o tinā, e le o tinā uma. O le faagā faagā o le tamaitiiti se i tulou ua le gā, tuu loa i ai le telefoni. Tuu loa i ai le telefoni. Tatou o tagata matutua, o le upu moni lava, ou te tautino atu, ou te le fia matamata i ni mea leaga se i tulou i totonu o le telefoni, ae e tou te saveu saveu lava e tulioso ane mea na. E le o le sauaina le mea lena pe a tuu i le tamaitiiti le telefoni e faaaga ai, aua e salu, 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 ia e fiu la tatou e tau aoao, ae leaga o la e i ai le vaega lena a tinā o lea e sauaina ai fanau, o le tuu i ai o telefoni e le fetaui mo le tamaitiiti. Muamua pei ona faafesili ai o le faaaogaina o le telefoni, e pe le o se sauaina le tulaga lea o le o le tagi o le tamaitiiti ona tuu atu lea o le telefoni e faaaoga e matamata ai, ia a o lou popolega o oe o le matua, e i ai taimi e umi ona matamata ai, e i ai ata e le talafeagai ona matamata ai le fanau. Manaia ia o le faafesili, o le tali atu, o lo o faatulafonoina le tausaga e faaaoga ai e le tamaitiiti le telefoni o le 18 le tausaga faatoa mafai ona faaaoga e le tamaitiiti le telefoni pe faatau foi sana telefoni e faaaoga. O lo o i totonu o faiga faavae, o lo o i ai faiga faavae, it's a policy o lo o faamauina foi i Tulafono ia le tausaga lea. So mo le silafia la e matua, e le tatau la ona tuu i fanau iti le telefoni, ia ma tuu i ai le faitalia e pule latou i videos ma ata e matamata ai. E tatau lava i le matua ona monitor lelei ma mataitu ia le faaaogaina e ou alo o le telefoni, ona o lo o faatulafonoina o le 18 faatoa mafai ona uu e le tamaitiiti le telefoni ma i ai lona malamalamaaga i le faaaogaina o le telefoni. Pei o le tali atu lea i le faafesili muamua. Ma le tatou tala mulimuli, e 10 tausaga ua faasala i le falepuipui se tasi o alii talavou 22 tausaga le matua e mafua mai ona o moliaga ua faamaonia e le vasega o Faatonu lea na tuuina mai ai le faaiuga a le Faamasinoga i lenei vaiaso. O se poloaiga mai le Faamasinoga e le o mafai ai ona faasalalau faalauaitele le suafa o lea alii talavou faapea foi le tamaitai na aafia, ae o afioaga foi lea na tulai mai ai ia le soligatulafono. Ae i le tausaga 2024 lea na tulai mai le soligatulafono ina ua piki e lea alii le se tasi o tamaitai 17 tausaga ma mafuta atu i le aso atoa i lona fale. O i lea na tulai mai le soligatulafono, e ui na faaleo e lea alii i luma o le Faamasinoga o se la mafutaga pe na malie foi le tamaitai 17 tausaga lata malaga, peitai ane, o le silasila ma le vaai faaletulafono ua molia ma ua faamaonia le moliaga o le ave faamalosi, kidnapping, atoa ai ma le fai o ni uiga mataga e fesootai i feusuaiga fai faamalosi lea ua faamaonia ai e le Faamasinoga. E 14 tausaga na silasila i ai ia le Faamasinoga, peitai ane, na toesea nisi o masina e mafua mai ona o itu lelei o le faatoesega o le tulaga e pei ona i ai le tu ma le aganuu faa-Samoa lea sa faatinoina, aemaise o ni itu lelei na faamauina e le gata mai le pulenuu a o le faifeau foi. Lea ua totoe mai le 10 tausaga e nofo sala ai i le falepuipui i Tanumalala. Taualuga tatou tala po le tautua ma le auaunaga a Samoa Entertainment, faasoifua ia.